yapıyorum Luka Gülalisesi ile ensemble Esperanza. Yanen de nime ton ok maternis ta utema. Nastasia Kauc ya Alan Andriainen. Ja nemad esitavad teile biotantse kõigepealt. Vals, siis kuiste. Ja siis tuleb tsa-tsa-tsa ja samba. Thank you.
Lasteiga on küsimist õpita või lasteaias. Mina õpiksin ka, aga meil õpetas see. Märra Mari õpetas tantsi. Aga me tantsisime kogu aeg, kas kivi kasukat või äärmise juhul ära jääda. Aga need olid ikka pärisema tantsud. Ma oskan ka tantsida. Ma praegu ei hakka näitama küll aga.